Halo semuanya, selamat datang di channel edukasi AI Fredelina. Sebelum kita putar videonya, jangan lupa like dan subscribe akun dan video saya ini supaya mendapatkan informasi yang bermanfaat lainnya. Terima kasih. Nah, kali ini kita akan belajar tentang apa itu batuk. Batuk itu seperti sebuah refleks ajaib dari tubuh kita loh. Penyebabnya ada banyak, tapi yang paling umum adalah kuman jahat yang masuk ke dalam tenggorokan kita saat kita sakit. Atau juga bisa karena alergi, seperti debu atau serbuk sari yang membuat tenggorokan kita gatal dan iritasi. Tapi tenang, tubuh kita hebat. Batuk adalah caranya untuk membuang semua kuman dan benda asing itu keluar dari tubuh kita dengan kencang. Jadi, batuk itu adalah pahlawan kecil di dalam tubuh kita. Sampai jumpa di video selanjutnya, ya.